Bonswar, byenveni pour swiv sa bilten nouvel pour sa Lendi le 26 Fevriye. Nou demare avek bann gran tit. Linyon Demokratik Seselwa, LDS, i mentenir son syez dan Lasanble Nasyonal pour distrik Anse Boileau, apre ki son kandida in ranport eleksyon parsyel ki ti fer sa wikenn laba. E CWS in prezant zot rapor preliminer lo sa eleksyon parsyel Anse Boileau yer. En lotel i ekspekte konstri dan distrik Anse Royale, lo en morso later prive zis akote stasyon petrol sa distrik. E lo kote enternasyonal, gouvernman Nigeria in deplway plizyer dizenn mil solda, osi byen ki avyon militer, pour sey rod 110 zenn fi ki group teroris Boko Haram in kidnap semenn pase. Nou al lo bann detay aprezan. Linyon Demokratik Seselwa, LDS, i mentenir son syez dan Lasanble Nasyonal pour distrik Anse Boileau. Sa i vin apre ki kandida LDS, Philippe Arissol, in ranport eleksyon ki'n fer dan sa distrik pandan wikenn. Letan stasyon vote ti'n fermen 7 er diswar, ti annan sispans lo Anse Boileau pour konnen lekel ki pou al dan Lasanble Nasyonal konman zot reprezantan. Oke, la aprezan nou ouver. Parey tou lezot eleksyon, pour sa enn osi medya pa ti kapab swiv letan pe kont vot. Komisyon Elektoral i deklar Msye Philippe Michael Arissol konman venker sa eleksyon parsyel ki ti fer le 24 e le 25 Fevriye dan distrik Anse Boileau. Felisitasyon e mersi. Bann siporter LDS ti zwenn ansanm pour selebre apre ki lanons ti'n fer ki se Msye Philippe Arissol, kandida LDS, ki'n ranport eleksyon parsyel Anse Boileau. Dan sa 3314 dimoun lo rezis voter pour distrik Anse Boileau, 1501 dimoun ki ti vote, sa i mwens ki lanmwatye dimoun ki'n anrezistre. Kandida LDS, Msye Philippe Arissol, nouvo venan dan politik, in ranport 1231 vot, ki fer ki LDS i mentenir son syez dan Lasanble Nasyonal pour distrik Anse Boileau. Mon ti konnen mon pou gannyen, akoz mon annan konfyans dan dimoun Anse Boileau, e mon konnen bann dimoun Anse Boileau osi i annan konfyans dan mwan. Wi. What's next? Parey mon ti dir dan mon bann PPBs, mon pou travay ansanm avek bann dimoun Anse Boileau pour nou promot Anse Boileau, pour nou sey elimin drog, rearanz sistenm ledikasyon. Pa aranz sistenm ledikasyon, me selman fer bann zanfan konpran pour dir ledikasyon i enportan, e travay ansanm avek bann dimoun dan lagrikiltir, akoz lagrikiltir dan nou distrik in tonm en kantite, sekter lapes osi tou. Dan dernyen eleksyon Lasanble Nasyonal ki ti fer an 2016, ti annan 3358 dimoun lo rezis voter pour distrik Anse Boileau, 44 an plis ki pour sa enn eleksyon. Ladan, 2998 voter ti al vote, sa i 89.27%. Dan sa 2932 vot ki ti valid, LDS ti ranport 1571. Ti annan trwa kandida ki ti konteste sa eleksyon, sa ti Parti Lepep, SPPM ek LDS. Me dan sa eleksyon parsyel ki'n fer pandan wikenn Anse Boileau, Parti Lepep pa'n partisipe. Kandida endepandan, Ralph Volcere, pa'n vote dan sa eleksyon, lefet ki i anrezistre dan distrik Au Cap. In ranport 88 vot, 54 an plis ki i ti ranporte kan i ti debout dan son prop distrik an 2016. Pour li, Anse Boileau ti en nouvo teren. Pas devan laport, mon koz ek dimoun. La nou bezwen fer keksoz pour Anse Boileau bouze. Ou konpran mwan? E pe enport ki gannyen, nou bezwen gete pour dir keksoz bezwen ganny fer pour benefis bann sitwayen. Mwan, antanke mwan, mon pa pe aret fer mon travay, mon pe kontinyen fer mon travay parey touletan. Lo kote kandida SPPM, Msye Louis Loizeau, in ranport 39 vot. Msye Loizeau pa ti koz ek SBC, me dan son deklarasyon i ti felisit Msye Arissol e dir ki i kapab kont lo li pour okenn sipor. Ki Bondye i beni ou, donn ou sa kouraz, akoz ou annan en latas devan ou, e ou kapab kont lo mwan. E pep Anse Boileau, tanto mon dir zot, kontinyen travay dan linite, akoz se linite ki pou anmenn progre nou distrik e nou pei. To partisipasyon pour sa enn eleksyon in ganny dekrir konman enn ki ba, kot 1813 pa'n vin vote e dan sa 1501 vot, 1358 ti valid, larestan 143 ti gate. Lo lakantite vot ki'n ganny gate, mon pa konnen si i annan okenn rezon spesifik oubyen si i annan okenn leson spesifik ladan. Mon krwar petet i kapab annan enn de ki'n gat zot vot akoz zot pa ti anvi vot pour enn sa bann kandida. E lezot, zis souvan, voter i zis gat zot vot par aksidan. Bann politisyen, in fact, i bezwen aprezan adres sa sitiasyon pour fer ki dimoun i vin pli enterese pour partisip dan nou prosesis lademokrasi. Akoz si zafer i kontinyen koumsa la, nou demokrasi ki pe perdi. Nou pa bezwen blanm en parti oubyen en lot, nou bezwen get sa zafer the bigger picture parey nou dir. Ou konpran mwan? Se sa sitiasyon, dimoun i fristre, akoz zot in vot pour en keksoz, zot pa gannyen, e la zot pe rebel. Rebel plito vin rebel dan bwat vote, zot rebel by staying at home. Msye Philippe Arissol pou pret serman konman manm Lasanble Nasyonal pour distrik Anse Boileau dan premye sesyon sa Lasanble pour sa lannen ki pou fer le 6 Mars. Citizens Democracy Watch Seychelles, CDWS, in dir ki zot satisfe avek lafason ki eleksyon parsyel Anse Boileau in deroule. Zot in dir sa ozordi, letan zot in prezant en rapor preliminer lo sa eleksyon. Sa lorganizasyon lokal ti pe obzerv eleksyon parsyel Anse Boileau. Zot pe aprezan finaliz zot rapor. E zot in prezant en versyon preliminer ozordi avek medya. Zot in fer sorti plizyer pwen, par egzanp, mank kominikasyon ant bann zofisye Komisyon Eleksyon e osi nesesite pour annan en pli bon fason verifikasyon pour verifye bann non ki paret lo lalis bann kandida pour nominasyon. Zot in osi fer plizyer rekomandasyon avek diferan lazans, tel ki Komisyon Medya avek Komisyon Eleksyon. Nou sizere ki annan en standard operating procedures ki, par egzanp, si mwan, mon pa la, me lezot manm i konnen ki pou fer. E apre annan sa bon kordinasyon ant zot, ki nou pa pe ganny bann lenformasyon mix, kot enn i anvoy en lenformasyon, lot i donn en lot. E nou osi dir revizit prosedir nominasyon, kot letan bann kandida i anmenn zot lalis, par egzanp, konnen ti 50. Kot nou pa pe kapab verifye si ou, mwan, nou donn consent. Akoz dizon mon travay dan en lorganizasyon konman en HR manager, mon annan tou mon lalis dimoun ki travay ek mwan. Mon kapab met ou non, met non X, Y, Z, me eski sa dimoun i donn mon konsantman? Mon annan zot NIN, mon mete, mon al anmennen. So bezwen en fason pour nou verifye si vreman sa bann dimoun in vreman donn consent. Reprezantan Komisyon Eleksyon ti osi la pour ekout sa rapor preliminer CDWS. Sef zofisye sa eleksyon ki'n fer Anse Boileau, Madanm Dora Ernesta, in dir ki zot apresye bann pwen ki CDWS in fer. Nou osi nou'n fer nou revi e plizyer pwen ki zot in fer sorti i tonm anliny avek sa bann ki nou'n fer. Nou'n remarke pour dir par ler, nou menm komisyon li menm, i ti annan keksoz ki zot pa ti pe, sak diferan manm ti pe fer diferan keksoz, ki nou bezwen pe annan en kordinasyon dan tou sa la. Epi annan en dokiman, parski annan serten keksoz nouvo ki ou anmennen, annan en dokiman prosedir. Alor ki tou dimoun i ava pe fer keksoz parey. Nou osi, sa par egzanp, sa verifikasyon, i ti pran nou en pe letan. E sa i merite nou retravay lo la, akoz bann dimoun i ariv, petet ou donn zot en ler, 10 er, enn i vini 10 er edmi, lot 11 er. Prezan pour verifye sa 50 non la pour pli tar, mon krwar nou merite fer li petet dan en zournen, extend li, ki en fason ou annan sa letan pour ou kapab verifye byen, parski sa i pran en pe letan. Rapor final, letan i konplete, pou ganny prezante avek Komisyon Eleksyon. Zis en zour apre sa eleksyon parsyel dan distrik Anse Boileau, dirizan Seychelles Patriotic Movement, SPM, Msye Régis Francourt, i dir ki i pe demisyonnen konman dirizan sa parti e konman en manm son konsey egzekitif. Lo son paz Facebook, Msye Francourt i dir ki in ekri Sekreter Zeneral parti, Msye Vincent Larue, e Chairman Komisyon Eleksyon pour enform zot son desizyon. Son desizyon son demisyon, pardon, in pran lefe imedyatman. Son parti, SPM, ti partisip dan sa eleksyon parsyel ki'n fer Anse Boileau pandan wikenn, kot son kandida, Msye Louis Loiseau, ti ganny 39 vot. SPM ti osi partisip dan 23 parmi 25 distrik dan eleksyon Lasanble Nasyonal ki ti fer an 2016, e Msye Francourt ti debout dan pli gran distrik elektoral Anse Etoile, kot i ti perdi avek 42 vot. SBC in esey pran kontak avek Msye Francourt pour konn plis lo son desizyon, me nou pa'n kapab ganny kontak avek li. Distrik Anse Royale i ekspekte annan en nouvo devlopman touristik, sa i en lotel 3 a 4 zetwal ki ekspekte konstri zis akote stasyon petrol Anse Royale lo en later prive. Reprezantan lakonpannyen Mahe Design and Build, ki responsab pour konstriksyon sa lotel, in zwenn avek bann zabitan sa distrik pour ekout zot konsern ek propozisyon konsernan sa proze. Pa bokou dimoun ki ti'n rann lapel pour sa rankont pour diskit proze lotel Plage Bougainville, sa lotel 3 a 4 zetwal ki ekspekte konstri obor stasyon petrol Anse Royale. Me ti annan diferan propozisyon ek konsern parmi bann ki ti la dan sa rankont. Mon pa anpes ou fer keksoz la. Mon pa krwar zot pa anpes ou, selman i ti a pli prefere ki en pti gin deor sa hub Anse Royale, e pour pey plis dividend pour kominote. How far ki zot pou ale on the green concept, like solar panels and PV and the sorts? Mon ti a kontan en pti pe leksplikasyon lo la. Pwennvi fotovoltaik, definitivman, en lotel i konsonm en kantite elektrisite. La kot Kafe Kreol osi nou fer aplikasyon pour 15 kilowat. E mwayennan ki PUC i kapab permet nou fer, akoz i annan limitasyon par rapor a rezo egziste, nou bezwen konpran, PUC pa pou al sanz son bann kab overnight pour kapab accommodate nou. Me mon krwar en proze koumsa i pou ase enportan, donk nou bezwen annan nou transformater pour nou. Donk i pou rann nou posib pour nou prodwir, kekfwa pa toudswit, me at least 50% nou elektrisite. Sef egzekitif lakonpannyen Mahe Design and Build ki responsab sa proze, i dir ki apard en landrwa touristik, lotel Plage Bougainville pou osi en landrwa kot zabitan Anse Royale ek lezot dimoun pou benefisye avek bann pti kiosk ki pou ofer servis, parey loto lwe, aste tiket bato ek hairdresser. Bann antreprener dan sa distrik pou kapab lwe sa bann kiosk pour fer zot biznes. Mon ti a welcome dimoun ki annan lentere pour fer en biznes e vin lwe en landrwa, pour deza ekrir nou, oubyen vin war mwan, oubyen vin war nou biro, pour donn, parey nou dir, en expression of interest. Akoz mwan osi, mon annan en gro latas devan mwan pour konvenk bann labank pour finans sa proze. Otan ki zot, zot bezwen mwan pour donn zot en landrwa pour zot lwe, mwan osi mon bezwen zot. Msye Michaud in osi dir ki zot annan plan pour travay lo en proze drenaz, vi ki sa landrwa i inonde parfwa ler i annan lapli. Manm Lasanble Nasyonal distrik Anse Royale, Sylviane Lemiel, ki ti osi kot sa rankont, in dir ki si sa proze i aprouve, i pou benefisye bann zabitan Anse Royale. Ler nou pe get lo son kote pozitif, kot i pou anmenn lanplwa, mon panse pour zabitan Anse Royale, kot ou pe donn loportinite pour bann lezot dimoun, petet bann dimoun ki ti oule en landrwa pour fer car hire, ti oule en landrwa pour fer en salon seve. Mwan, lo mon pwennvi pour mwan, mon ti a kontan i ganny materyalize akoz sa pou anmenn serten benefis pour nou bann dimoun dan nou kominote. Sa proze pa ankor ganny aprouve pour le moman. Pour zabitan Anse Royale ki pa'n asiste sa rankont, zot kapab ganny lenformasyon lo sa proze kot ladministrasyon distrik. Zot osi kapab pas zot konsern ek propozisyon atraver en form ki zot kapab gannyen kot ladministrasyon distrik. Zot annan ziska le 12 Mars pour fer sa, avan ki sa proze i aprouve oubyen non. Sesel i ekspekte defann en premye rapor ki ti'n prepare lo lenplimantasyon Konvansyon Drwa bann Dimoun avek Dezabilite. Sa pou pandan 19yenm sesyon ki Nasyon Ini in organize lo sa size. Sesel ti'n soumet son rapor an 2014. Bann partner ki enplike, ansanm avek Konsey Nasyonal bann Dimoun avek Dezabilite, ti zwenn, mwan pase pour prepar pour sa sesyon. Se Minis Zafer Lafanmir, Jeanne Siméon, ki pe diriz delegasyon Sesel kot sa rankont. Zot ekspekte paret devan sa komite Zenev, Laswis ozordi e demen pour defann zot rapor. Nouvo Mize Listwar Nasyonal, sitye kot ansyen Lakour Siprenm, i ekspekte ouver le 1 Oktob sa lannen e non pa an Me parey ti'n anonse avan. Sa i apre ki proze renovasyon lo en parti sa batiman in tard en pe. Minis pour Lazenes, Spor e Kiltir, Mitcy Larue, ansanm avek son delegasyon, in vizit sa batiman ozordi. Dimoun ki'n pas dan zanmerant ansyen Lakour Siprenm, sirman in remark tou sa travay renovasyon ki'n annan lo sa batiman ki ti konstri 150 an pase. Dan ankor 8 mwan, sa landrwa i sipoze vin nouvo Mize Listwar Nasyonal, kot dimoun pou kapab eksplor listwar Sesel depi son dekouvert ziska lannen 2016. Pandan son vizit kot sa nouvo mize, Minis responsab pour Departman Kiltir, Mitcy Larue, in demann dimoun pour pasyant en pe, la ki mize pa pou kapab ouver ofisyelman an Me. In dir ki mize pou ouver le 1 Oktob pour koensid avek 240yenm laniverser lavil. Bokou dimoun pe demande akoz batiman in konplete e akoz nou pa ankor ouver sa mize. Mon krwar letan nou fer en pti letour, nou kapab vwar tou dimoun ki en mize pour nou ouver li ofisyelman, nou bezwen pare. Nou bezwen met tou keksoz ladan an ord e apre kapab fer son louvertir. Rezon prensipal akoz dat ofisyel pour ouver sa mize in sanze, i akoz in annan en pe retar administratif pour fer renovasyon lo sa bout batiman annex. En parti sa batiman i ekspekte vin biro ladministrasyon pour bann travayer e lot parti pou vin en restoran pour bann viziter. Minis Larue pe osi demann nenport dimoun ki annan bann lobze ki annan pour fer avek listwar Sesel pour kontakte Departman Kiltir oubyen Direkter Mize, Madanm Beryl Ondiek, pour fer negosyasyon pour ki petet sa bann lobze ava ganny garde dan sa mize. Prezidan Danny Faure in ozordi anons lapwentman Konsey Ladministrasyon Fon Pansyon Sesel. Sa konsey i pran lefe le 1 Mars sa lannen pour en manda 3 an. Chairman sa board i Msye Edwin Palmer. E lezot manm se Msye Patrick Payet, Manmzel Celia Mangro, Msye Ravi Valmont, Manmzel Malika Jivan, Manmzel Brenda Morin, Msye Antoine Robinson, Msye Peter Sinon, Manmzel Cindy Vidot, Manmzel Marie-Claire Marie e Msye Bernard Adonis ek Manmzel Elsie Morel. 50 zofisye bann lafors sirveyans in aprann bann teknik pour zot pli byen kapab fer bann misyon lo delo. Sa ti pandan en sesyon formasyon ki'n fer pandan sa dernyen 2 semenn. Sa group zofisye ti ganny rekonnet dan en seremoni ki ti fer kot Lakademi Defans Sesel, Perseverance. Depi le 12 Fevriye ziska le 22 Fevriye, sa bann zofisye in fer bann legzersis pour amelyor zot konesans lo meyer fason pour bord en bato e ki mannyer pour mentenir en bato. Kordinater sa formasyon, Segon Lyetnan Michel Payet, i dir ki zot bi pour fer zot zofisye pli proaktiv dan bann loperasyon. Integrated Maritime Planning i annan pour fer avek tou bann planning pour bann pti bato, letan pti bato pe al fer loperasyon, ki mannyer sa bann loperasyon i ganny fer. Lo kote coxswain training, li vin lo kote loperasyon, sa bann dimoun ki pe gouvern sa bann pti bato, ki anmenn sa bann pti bato lo lanmer, zot ganny responsab, zot in ganny train ladan ki mannyer zot pour fer sa travay. Prezan lo sa kote engineering, ki vin sa bout engineering i antre ladan, i vin lo kote kot masin, bann masin ki pe ganny servi lo sa bann small boat, i bann outboard engines. So, zot sa bann enstrikter ki'n vini pour engineering training, zot responsab pour donn training lo ki mannyer pour repar e ki mannyer pour travay lo sa bann outboard engine ki annan lo sa bann small boat ki pe ganny servi par bann operasyon. Sa formasyon in ganny organize par Gard Lakot ansanm avek lekip sipor Britanik ki donn formasyon Lafors Defans dan bann pei rezyon Lafrik. O Komiser Britanik pour Sesel, Karen Rosler, ansanm avek bann o zofisye bann Lafors Defans, ti la kot sa seremoni pour rekonnet sa group zofisye. En reprezantan dan sak group parmi sa 50 zofisye ti kolekte zot sertifika. De parmi sa 50 zofisye i dir ki mannyer sa formasyon in ed zot. Letan nou pou come across bann sirkonstans, i annan bato deor pour nou al board. E sa i pou ed mwan en pe avek labriz ek depan ki mannyer lanmer i ete, mon pou konnen ki kote mon pou vini, ki mannyer mon pou fer pour mon board sa bato pour koste li. Wi, la training pour mwan in vreman enportan dan tou sans, vi ki nou louvraz ki nou fer kot Coast Guard. Sirtou mon louvraz pour mwan, spesyalize dan boarding, i ed mwan en bon pe pour mon loperasyon ki nou al fer lo lanmer. San dout, sa formasyon 2 semenn pou ed bann manm sa bann diferan lafors sekirite pour pli byen deservi zot travay. Lakonpannyen Devlopman Zil, IDC, in ganny en dezyenm avyon Beechcraft. Sef Egzekitif sa lakonpannyen, Glenn Savy, in dir i annan nesesite pour en lot avyon akoz aprezan i annan plis touris ki al vizit bann zil. Pe annan plis viziter la ki lotel Desroches in ouver. Aprezan avyon i al Desroches de fwa par semenn olye en vol par zour parey avan. I pou al de fwa par zour, pardon, olye en vol par zour parey avan. Msye Savy in dir ki si tou keksoz i al byen, IDC a menm kapab konsidere pour aste en trwazyenm avyon Beechcraft pli tar sa lannen e vann son de pli pti avyon, Caravan ek Dornier. En kamyon ti savire yer swar obor Grande Croix, Petit Paris, e al rann lapel obor en lakour kot in andomaz en loto ki ti'n park kot sa lakour. Dapre serten temwen, sa ti ariv ver 7 er diswar. E zot dir ki sa kamyon ti savire apre ki i ti'n may dan serten kab. Sa ti okazyonn en blokaz trafik. E letan SBC ti ariv laba, travay ti'n deza konmanse pour retir sa kamyon ki ti'n savire. Vwala, se avek sa ki nou'n ariv alafen sa bilten nouvel pour sa Lendi swar. Nou remersi zot pour zot latansyon e bonswar.